Meic kaguayna ta kum than tuang neihlamei rui thuanc riu e. Asai January tarik 8 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper, king nchamh da khou. Imphal, January tarik 7. Konsakhul K Lungwiram, Zeliangrong Naga nam khou Kukimei meic lun thay makmei nunc rui Nagamei ntumei akhat ruc khou baanc keylou kan the. Mi tei Saitu constituency, Kangpokpi district, Leimakhong army camp khou rui kilometer 2 daw duhmei bam khou e. Mi tuang thiak pat kanmei tei K Lungwiram, Liangmei Nagamei nam khou rui JCB rui suak bammei ganv khou pat kan tuang e. Social media khou viral tat kanmei video khou tei Kukimei ganvsaekc rui Nagamei nammei nunc ta latranmei sana kapin kanmei how kan e. Video khou tei Kukimei nunc rui JCB excavator ta mai ntei puni twna kapin kan e. Kabiu kanmei Nagameipui lat theilayna, Kukimei gaanv chuy daw rui kataanv ta tii taanc mak khang thing kan e khatni kata thuibou kaina bailou kan tuang e khatni katuang mobile phone tei sw kasilou e twna sa kan e. Nagameipui puning rui chamlamei khou sa kanmei theilayna, katanpui ta mop rui baanc kei kan e, khatni ramv suak kazangc bammei ta thing kan e twna sa kan e. Mi ta khou kabiumei khatni nammei nunc rui, Naga civil organisation khatni kazi naimei nunc rui mi tuang lam khou zauc kutlou khang zaenghuay kan e. Thaylou nuh e, Manipur khou bu 19 mbu latlu nai guang kanmei khou Leimakhong areas khou bammei Liangmei Nagamei nunc ta Kuki-Zomei nunc rui attack azuh sw guang kan tuang e. Kuki Revolutionary Army nunc rui nganvna Liangmei Nagamei nunc ta sw kasina guang kan tuang e. Mi lungc khou tei June kum 2023 khou Liangmei Nagamei kai Leimakhong khou Kukimei nunc rui mai ntaulou kan tuang e khatni Liangmei nunc ta baanc keylou kan tuang e. Mi ta khou Liangmei Naga Katimei Ruangdi, Manipur, Liangmeipui Naga Ruangdi khatni Liangmei Naga Ruangdi rui ntumei ruc khou baanc keylou kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Imphal, January tarik 7. Manipur khang lifeline chang akhat swna bammei National Highway 37 hei siran gutna bammei lungc khou tat kalumei nunc khang kungmei tiilouna bammei ti hei kazi naimei nunc rui zauc kutlou khang demand swna Sagolband, Imphal West District khou sit-in protest Meira Paibis nunc rui tatkei kan the. January tarik 7 nung sit-in protest tatkei kanmei tei zaeng neih neimei swna tatkei kan tuang e. Protest tatkei bammei nunc rui Sagolband, Takhom area, Imphal West District khou chang thing kanmei rui tat kalumei nunc khang kungmei tiilou kan e. Meira Paibis nunc theilayna National Highway 37 Sagolband khou rui Langjing Achouba kilometer 8 daw hei kazi naimei nunc rui chang katamlou makna guang kanmei rui chang hei siran gutna bam the twna sa kan e. Mi ta khou dawla nai tei Manipur Governor rui National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited tuang Executive Director ta National Highway Projects guay hei kaganv chana luailou khang zaenghuay kan tuang e. Imphal, January tarik 7. Manipur khou chuzaenghmei nai khang khatni National Highway 2 khou tuzangmei puat phungc kalumei khou thingmei tiilou mak khang security forces nunc rui taanv ranvna sinthau mbu bam the. Mi ta khou January tarik 7 nung kage naimei puat phungc kalumei truck 761 hei National Highway 37 khou security convoy rui nduangna tat kan the. Kumna National Highway 2 khou rui gari 427 ta nduangna tat kan the. Mi lungc khou state tuang kabamv 106 khou checkpoints kasiamhlou kan the. Mi tei ching khatni nchangc tat alammei chang nunc khou e. Authorities nunc rui operations tatkei kanmei khou mansei nimmei khatni gari nunc ta tidingmei nai kan mak ge. Kumna Manipur khou kage naimei tuzangmei puat phungc kalumei khou khammei tiilou mak khang government rui taanv ranvna taanc pat bam e twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, January tarik 7. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui katuang changtat reymei swna Manipur latlu khou rui kaniw kai kalouna relief camps khou lungc bammei nunc, internally displaced people ta ariu tatlou kan the. Governor tei rui January tarik 7 Tuesday khou Churachandpur khatni Bishnupur district khou relief camp bammei nunc ta ariu tatlou kan tuang e. Sadbhavana Mandap camp, Churachandpur khou bammei nunc rui Governor khou kaniw tuang ryanra lam azuh tei raclou kan e. Kumna Governor tei rui ngammei lungc khou state government rui nkha bam nimei lat bam azuh salou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Governor tei rui internally displaced people tuang kungmei lat azuh ta nkinglou kanmei tang kamei ngammei lungc khou nkhaw bam puni twna salou kan e twna sa kan e. North Eastern State Manipur khou nthei kum tei rui latlu nai guang kanmei khou mansei ching mbu rui kaniw kai handat nuh makna relief camp khou bam guang kan tuang e. Governor Bhalla tei rui Churachandpur khou naimei civil society organisation nunc ta ni ariulouna Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang nchamna taanv taanc bam khang karian kan e. Governor tei rui Chingnu Thangjing Guest House Relief Camp, Moirang, Bishnupur District khou ni tat ruanlou kan e. Kumna mi khou tei relief materials azuh ni nzatlou kan e twna sa kan e. Imphal, January tarik 7. Meitei Pangal Chabon ta Arambai Tenggol rui nimna rairiuna Muslim tuang ravchap ta loukeina guakzan titu kanmei khou Meitei khatni Meitei Pangal Muslim communities tuang leaders nunc meeting kariu kan the. Meeting tei communities kanei kak khou latlu mbuna pat nuhmei tuang naina bammei lungc khou sisuaimei pat mak khang tatkei kan tuang e. Rajya Sabha MP Maharaja Sanajaoba Leishemba tuang statement theilayna Meitei Pangal Chabon ruc khou simei taanv taanc kanmei nunc ruc khou lo theilayna dandi tii puni twna sa kan the. Meitei Pangal leader theilayna Arambai Tenggol member nunc rui Meitei Pangal Chabon ta rairiuna religious sentiments sw kabiumei taanv taanc kan tuang e twna sa kan e. Meitei Pangal leader rui chamlamei khou sa kanmei theilayna Arambai Tenggol rui January tarik 7 nganv lungc khou apologize swna sa nthan pat mak ke thei protest tatkeina nchumhmei latzan sinthau maksan agitation tatkei puni twna kapin kan tuang e. Rajya Sabha MP Sanajaoba rui X khou post swlou kanmei theilayna communities kanei kak khou meeting na points kathumh khou nuhnamei nailou kan the twna sa kan e. Points kathumh tei state khou chuzaenghmei nai khang karamhmei kakhuay naimei ta dandi tii khang khatni khat khat ta zauczih karangmei lat social media khou tiku bammei ta thing khang laalou kan e. Kumna Cyber Crime Department rui social media khou zauczih karangmei lat hiku bammei nunc ta nim khang taanv sinthau bam the twna sa kan e. New Delhi, January tarik 7. India khou Human Metapneumovirus, HMPV rui nangmei kaanv panguh tang kan the. Chiulalamei khou rui nangmei rapian hei China khou kasing gei mbuna bam e. Mi ta khou India tuang public health expert rui mi tuang rapian khou rui ping khang mak ge, mi hei respiratory virus season khou na pat tuang de twna sa kan e. India tuang Health Ministry khatni Union Health Minister JP Nadda rui mansei guay khou mi tuang rapian khou rui ping khang mak ge twna sa kan the. HMPV rapian hei kum 2001 khou reymei swna nim nphang kan tuang e, kumna mi tang tei rui India kazauhna kandih guay khou li kan tuang e twna sa kan e. Tamil Nadu khou HMPV case hei kanei nphang dat de. Mi tei Chennai le Salem khou e. Tiki HMPV rapian khou rui theihmei cham thu India khou mak ge. Indian Council of Medical Research rui mi tuang rapian hei kandih kapwm khou nai bam de twna sa kan e. MHPV virus case hei Bengaluru khou reyna nphang kan tuang e. Nang rey liang kanmei khou tei alau bu thumhnamei kazauh kan tuang e. Tamenglong tingnei luan, Chagabu tarik 8 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 9 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui thuanckumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Khatni kingloumei kathuic rui like, subscribe khatni share swlou padiu khang zaenghuaymei tuang the. Thuancku the.